ТугӀалгӀаларчу яхархочо латкъам бина хилла меттигерчу нохчийн диаспоре шаьш кадыровцаш ду бохуш, 90 эзар сом даккха кхетташ нах бу шегара аьлла. «Тульские новости» газето яздарехь, хӀусамда полици вахана, ткъа зудчо меттигерчу нохчашка гӀо дехна, Кадыров Рамзанан цӀарах пайда а оьцуш, шегара ахча даккха кхетташ курхаллаш бу аьлла. Нохчийчоьнан куьйгалхочо цунах йист яккхар тӀедиллина хилла Пачхьалкхан Думан депутат волчу Делимханов Адамна. Коллекторш бу бохучу нахаца телефонехула къамел дича гучудаьлларг ду уьш нохчий ца хилар. Цул тӀаьхьа телефонаш дӀа а еана, къайлабевлла и нах. Нохчийчоьнан Ӏедалехь вице-премьеран дарже хӀоттийна Кадыровс шен гӀаролхо Висмурадов Абузайд. Цхьацца зуламаш дарна шеко йолуш, иза юкъатоьхна ву Магнитский низамца хӀоттийначу Американ санкцийн тептарна. МТС компанино дӀакхайкхийна Нохчийн Республикехь 50 шор йина шаьш аьлла, LTE интернетах пайда эца аьтто болу территори. ХӀинца цуьнах кхачо еш ю Нохчийчуьрчу ерриг а евзаш йолчу курорташкахь. Оьрсийчоьнан эскархой Шемахь хьекъал доцуш лела аьлла дӀахьедар дина Америко куьйгалла дечу коалицин векало полковник Кеггинс Майлс. Цо комментари йина Оьрсийчоьнан, Американ гӀагӀ диллинчу машенаш дакъалоцуш еарин дийнахь Шеман малхбалехь хиллачу инцидентана. Цуьнан видео шуьйра яьржина интернетехь. Камышлы гӀалахь оьрсийн «Тигр-М» олу бронемобиль хьалхе ала гӀоьртина Американ салтий тӀехь болчу «Ошкош» цӀе йолчу гӀагӀ диллинчу машенна. Амма Американ эскархоша чекх ца ялийтина иза. Оьрсийчоьнан гӀагӀ диллинчу машенна кӀел ваххазваьлла некъаца вогӀуш хилла маьрша шемахо. Полковник Кеггинс бинчу хаамца, низамаш дохийна Оьрсийчоьнан эскархой арабаьхна Американ эскарша операцеш дӀахьочу территорин дозанал а.